Dai così Guarda bello Ma no Cioè c'è la strega Oh fallout Sul telefono Fala 7 E ne avevo bevuto Fatto Così Così? A caso? Com'era? C'è il cacolo Il cacolo è nulla Il cacolo è morto Caricalo su Youtube Non so per vomitare Caricalo su Youtube Caricalo su Youtube Caricalo su Youtube No G-Plex Ehi tu Vai di quanti uniti di qualità G-Plex E' la scelta per te E anche Buse a bestia Guarda te Buse apri Leva il coso Vai vediamo se il buse li ha Anche qua? Oh Sì Mi verrà una congestione Aspetta Aspetta Oh davvero Questa volta lo bevi te? Sì e che l'ha Sceca Io non lo faccio Qua Io non ne bevi? Io no E se lo bevi Beh quello che che è è quello che beve Infatti quello che c'è è quello che beve Infatti quello che c'è è che la beve Cos'è? È di borra Io lo so Sembra piscio Io non lo bevo Il piscio marrone Il piscio marrone Il piscio marrone Beh Bevilo Allora Se lo bevo Mi da 5 euro No Ok Ok C'è la prova video Ok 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 Percazzo Tranquilo Bevilo Non mi voglio ammalare Ma ti sei già ammalato Stando con noi Posso stoppare la lista? No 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 Che fare qui? Puta qui Il ketchup Guarda Che cazzo è È diventato rosso Cristiano Ottimo Il titolo di questo video Di questo video sarà Quando vai nel mio tunnel Non sai Non sai che cazzo fare No ma che Ma che schifo è? Che schifo è? Impossibile Stai vedere? Bimbi Sfide schifose No A questo punto metteci pure la fragola A questo punto metteci pure la fragola Le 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 Scherzavo Scherzavo Ah no Non lo devi mai dire Ma ripensandici Il canale è di Mistre Ministre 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 Ma io mi sono caricato per bus Almeno cos'è un canale Ma guarda che schifo Ma che cazzo Ma che cazzo Mi schifo Sembra l'acqua di salivoli Mi fatti No E che sono scemo Si? Si? Hai venuto via quella sbomba Allora Qui c'era solo Quali niente Coca Cola Te Acqua E cioccolato Qui c'è fragola Ketchup Te Buse E fragola Buse E ketchup Buse Ascoltami Se te lo bevi fare big views Su tuo canale I Buselli I Buselli muore in live I Buselli muore in live I Buselli muore in live Muore in live Ma a me non fare big views Posso dirmi una volta Vaffanculo le views Con cazzo che lo faccio E' il primo che dice Vaffanculo le views E' infatti C'è tutti gli youtuber Ci ritengo alla vita Tutti gli youtuber direbbero Oh lo bevo Io non lo vorrei fare Ma il mio canale è morto E che cazzo mi faccio io Non fai più video? No lo stavo a dire Ho ancora fatto Vai Devo Buse Ma quindi lo metto davvero su Youtube E' peggio di quella volta che ho mangiato i wasabi con un cucchiaio Buse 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 Aspetta momento georico Ah momento Dichiativo Per chi non sapesse che cos'è il wasabi E' una spezie giapponese Che serve Non ce ne frega un cazzo Insieme La musica epica La faccio io La faccio io La faccio io Senta No aspetta La musica epica Aspettate Leggia musica No aspetta Faccio io Ti metti in un lap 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 Non lo voglio fare Non lo voglio fare Pallo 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 ti metto tu Bellissimo Una sega Ah pure che A questo punto No aspetta facciamo Facciamo più Facciamo più Pop Più Senta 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 Questa è quella che deve bere Passamela Io Perché ho voluto fare questa scommessa Da na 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 Da na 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 Da na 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 Eeeh Allora Beh Dottato non c'è nessuna scommessa Quindi Ne voglio un altro No scherzo E' buono Di cosa sa? Di fede E' no sa di frango da te Livoe Ah Quello è attaccato Aspetta Tip la brus Aiuto Che maschra ambulanza Aspetta Mettola Oh Basta Niente delle camere Fai un sorriso per la camera Non ce la faccio Non c'ho Non c'ho La forza No scuse Se ti zoom così sei mio tuo fratello No Ora non più Voglio mille like Mille like lo rifaccio Non penso che quasi nessuno Ok stoppa Tanto è nel tuo C'è C'è